vous, les abeilles vagabondes, avant de peupler ce jardin, combien avez-vous vu de monde en venant chez nous de l'Éden? Vous qui, de la sagesse antique, gardez encore les douces lois, êtes-vous fille de l'Attique, abeille des chênes gaulois? Peut-être, en buvant les rosées, d'Éleusis et de Marathon, vos aïeuls se sont posés sur la bouche d'or de Platon. Nous n'avons pas ces nuits sereines et ces grands noms mélodieux, ces mers où chantent les sirènes et ces lèvres des demi-dieux. Pourtant, sur notre humble montagne, on peut, de fleurs et de chansons, quand les sorts printaniers vous gagnent, cueillir aussi d'amples moissons. Ce miel de la ruche sans maître, trésor du pâtre et du chasseur, aura moins de parfum peut-être, mais plus de force et de douceur. Volez donc, chastes ouvrières, vierges qui travaillez si bien, autant nous vaudrons ces bruyères que l'orier rose atteignait.